ari na uli, ari na denggan on. Didok hata ni natuatua, tampulak sibaganding do di dolok ni Pangiringan. Horas do hita angka na marhahamaranggi na mardongan tubu, molo pingkiranta, rohanta nang tondinta ma i sipairingiringan. Haha doli, sangap do hamu dihilala rohanami. Ro do hami tutu mandokkon ma tu hamu, asa marniang ni langka hamu ro di ari na uli di bulan na tangkas on. Tu pogu ni alaman ni bagasta, bagas sibaganding tua, bagas parumaen ni anak, parumaen ni boru i. Rajanami, di haroromuna on tangkas ma paboaonnami aha do na naeng siulaonta di manungkot ni ari on. Hombar tu adat dohot boru na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Ingkon jolo pasahatonnami do tu hamu pinggan panungkunan, pinggan sitio soara, asa tung tangkas hita haha doli marsisisean. Songon i ma boaboanami, saonari pe manguda, pasahat ma pinggan panungkunan tu hata. Uma na uli haha doli. Mauliate. Di ari na uli, di ari na denggan, di bulan panggabean, di bulan parhorasan on, di jolo jabu na marampang, na marsangap, na martua on, jongjong di antaran na bidang, di alaman parumaen ni anak, parembasan ni boru on. Anggi doli, didok natuatua do, jolo ninongnong do asa ninungnung, jolo jinalo do antong asa sinungkun. Dison anggi doli, tangkas do jalo hami pinggan panungkunan, pinggan sitio soara. Patio soaranta on na i do tu Amanta Martua Debata. I ma tutu haha doli. Alai jumpang antong songon nidok ni angka natuatua, marhite pinggan sitio soara on tangkas do hubereng hami boras pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondinta na marhahamaranggi. Tiur ma antong dalan ni hamamoan. I ma tutu. Sakti hagabeon, sakti hamoraon di hita saluhutna na marhahamaranggi di ginjang ni ari on. I ma tutu. Tangkas do hubereng hami di sorring ni sitio soara. Tinongos ni amanta pamarenta, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta na mora. Asa jumpang songon nidok ni natuatua, urat ni nangka tu urat ni hotang. Tu dia hamu na saluhutna mangalangka, hita na marhahamaranggi, dapotan antong parsaulian, dapotan parsaulian. Bagot na marhalto niaga jadi robian, horas jala gabe hamu nang di na mangalian, songon i ma nang hami na mangalian. I ma tutu. Dipaihuthon hamu do marhite demban rap dohot pinintoras. Anggiat tangkas hita mandok pasahathon mauliate godang tu Amanta Debata. Ai Amanta Debata do sipujionta. Anggiat antong tiar hagabeon, tiar hamoraon di hita na marhahamaranggi tu ginjang ni ari on, jala sahat hita tu horas-horas. I ma tutu. Dipaihuthon hamu do marhite boru ni tobu. Didok natuatua, asing daion sira, tonggi daion gula. Binanga ni Sihombing binongkak di Tarabunga, tu sanggar tu amporik tu lubang satua. Gabe angka na taula di balian nang dohot di. I ma tutu. Dipaihuthon hamu do marhite piso na tajom. Jala na hot ma antong dohot di sugulna, martangiang hita tu Amanta Debata. Anggiat antong tu bisukna, tu tajomna, parpinomparonta, di hita saluhutna angka na marhahamaranggi, sahat tu ginjang ni ari. I ma tutu. Dipaihuthon hamu do muse ulos sitorop rambu, jala na hot ma antong dohot di ganjangna, didok situatua, sitorop bonana, sitorop dangkana, rugut dohot bulungna. Torop antong pomparan ni hahana, torop pomparan ni anggina, sahat ma antong boru dohot angka ibebere. I ma tutu. Alai anggi doli, marangkup do na uli, toho mardongan do na denggan. Didok situatua, asa dia ma laklakna, dia unokna, dia ma haltona, dia ma hata ni pinggan panungkunan, pinggan sitio soara, di ari na uli, di ari manogot on. Sidok doli ma hami, tangkas ma hatahon hamu. Mauliate. Gabe jala horas haha doli. Dipasahat rohanami do angka pasupasu naung jinalo ni daompung i sian Amanta na martua Debata. Toho do tutu, holan marurat tu toru daompung i, ndang marbulung ianggo di ginjang. Alai basa do Tuhan i, dilean do ganjang ni umur di natuatua i, sahat do ibana ninir maranak, ninir marboru, ninir marpahompu, jala nunga sahat marnini. Marningot do hami muse di angka ruhut-ruhut ni paradatan di hita Batak. Ia do ompung on sijalo adat do di tingki di ngoluna. Nunga tung godang diparsaulihon on angka jampar sian angka donganna na tua-tua. Hang doli, tubu do tu rohanami. Asa karaonnami utang ni na tua-tua i, utang ni inanami. Tu amanta raja inanta soripada. Patuluhon pasu-pasu naung jinalona sian Amanta na martua Debata. Huhut mangido pasu-pasu tu angka tingki na mangihut. Asa lam martamba-tamba hasilas ni roha di sude angka pinomparna na tinggal di bona pasogit nang di angka parserahanna be. Rajanami, hang doli, huingot hami na jolo di tingki ni parmonding na tua-tuanami doli na hinan. Ndang tarbaen hami manggarar adat dope di tingki parmondingna. Ai songon i dope huroha pangalahona. Laos sai hupaombas on ma rajanami di pesta saur matua ni na tua-tuanami inanami. Laos on ma laho pasidung ari-ari ni amanami na hinan. Hang doli, hombar tusi. Didok na tua-tua, ndang sundat pudun, nang pe so sude badia. Ndang sundat patongtongaon uhum, nang pe binoto sipatupaon niba ndang sadia. Ndang na mangalindanghon na adong hami hang doli. Alai huparade hami do horbo sitingko tanduk na hot di pusoranna. Asa anggiat marlas ni roha sude na torop laho paborhathon na tua-tua i tu inganan parsatongkinan i. Sombar tu adat naung tapungka sian na jolo na pinungka ni ompunta. Pasahaton ma i tu raja siangkalangan asa disambol situtu. Huhut dipasahat pasu-pasu tu bona ni hasuhuton. I do hang doli tangkasna, i do siangkupna. Hupasahat hami ma tu hamu saonari horbo pesta sitingko tanduk i. Asa sambol hamu jala pasahat hamu pasu-pasu i tu hami anggi doli muna. I ma rajanami hatana dohot siangkupna. Na mantong jolma na martua jala sahat do dohot sitorop opat. I ma tutu. Mantong hata panggabean, hata parhorasan di ari na uli, di ari na denggan on. Jumpang antong songon nidok ni angka situa-tua, asa sada dua tolu paopathon panggonopi di angka hata na uli, hata na denggan i. Sahat ma antong ditolopi Amanta martua Debata. Asa 17 ma antong tuju ma ni 18. Panggabean parhorasan i naung hupasahat hami tu hamu anggi doli nami, sahat ma hita saluhutna tu gabena jala sahat ma tu horasna. Asa horas ma hamu anggi doli nami, horas ma hami haha dolimuna, mauliate ma. Mauliate. Jala horas, horas ma jala gabe. Nunga tung tampak songon na hundul, udur songon na mardalan hamu hahang doli, pasahathon panggabean parhorasan tu hami bona ni hasuhuton dohot tu raja di pamoruonta dison. Basa Tuhanta i antong, dipasupasuhon ma sambing i di abingan nami, sandang di abara nami, jujung tutu di simanjujung nami. Naung 17, jumadi 18. Panggabean parhorasan na pinasahatmuna i hahang doli. Sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata, pangkaraon nami ma i tutu, hot martonga ni jabu. Horas ma hamu hahang doli nami, horas ma nang hami anggi doli.